ẹ bá mi kí o, ẹ bá mi kí Àṣàbí Adé ní sọjọ́ bí lónìí o. Beauty Chanta ṣe bí ìwọ ní ké sí. Ire lónìí orí rẹ̀ àfiré ni o. Aláṣàbí o máa kú ọdún o. Ìbádélé àrólú o, ìbádélé àrólú, ìbádélé àrólú o, ìbádélé àrólú, òjò lóró tí ó dá o, ìbádélé àrólú o. Ìbádélé àrólú o, ìbádélé àrólú, ìbádélé àrólú o, ìbádélé àrólú, òjò lóró tí ó dá o, ìbádélé àrólú. Ìbádélé àrólú o, ìbádélé àrólú, ìbádélé àrólú o, ìbádélé àrólú, òjò lóró tí ó dá o, ìbádélé àrólú o. Ìbádélé àrólú o, ìbádélé àrólú, ìbádélé àrólú o, ìbádélé àrólú, òjò lóró tí ó dá o, ìbádélé àrólú. Ọmọ òkè Ìbàdàn, ọmọ òkè Ìbàdàn, Àṣàbí filé ẹ̀hàn mi o. Ọmọ òkè Ìbàdàn, Aláṣàbí filé ẹ̀hàn mi o. ọmọ òkè Ìbàdàn, Àṣàbí filé ẹ̀hàn mi o. ọmọ òkè Ìbàdàn, Aláṣàbí filé ẹ̀hàn mi o. ọmọ òkè Ìbàdàn, Àṣàbí filé ẹ̀hàn mi o. ọmọ òkè Ìbàdàn. Ìbálòdé tó yó orí adé àlà ní mo kọ́kọ́ rí bá fọlọ́hún ọba. Ọba lánàá ọba lónìí òní níwòyí ọlọ́ba lọ́jọ́ ayé gbogbo ìláyà aláwòrán bí ọba tó ní kó wá. Àṣàbí Adé ọba fún àdúró. Beauty Chanta ṣe bí ìwọ ní ìwé òun àmọ́ bí ọjọ́ arẹwà lóbìnrin olóríire ni. Òkú ọdún òkú ẹ̀dún òkú àṣeyẹ ẹ̀kú ayẹyẹ oríkà ọdún. Orí adé mo ló sọdún èyí kò ṣe tẹ̀mí ìsì lágbára olóhùn ọba. Ikú kẹ́yìn ipa kínníkínní ojú omi. Àrùn kẹ́yìn ìsìnra ti bẹ̀ lẹ́sẹ̀ odò. Ikú òní pa ọ́ onímọ̀ nira láyé tọ̀ wá ìláyé aláwòrán bí ọba oníjó kanjú láyé. Àṣàbí Adé o, àbí bá a ṣe bí wọ́n ní ké sí. Àṣeyí sàmọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára olóhùn ọba. Ọdọọdún la rórógbó, ọdọọdún la ráwùsà, ọdọọdún la rọmọbì lórí àtẹ. Àṣeyí sàmọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára olóhùn ọba. Mọ́mí Àlíyà ikú òní pa ọ́ onímọ̀ nira láyé tó wá iṣẹ́ rẹ̀ onídìí iṣẹ́ mọ́ lọ́wọ́ owó rí ọmọ pọ̀ sí ni. Ọlá rí ọmọ pọ̀ sí ni. Àrísìkí rí ọmọ pọ̀ sí ni. Oníròǹgbé sọnù bí o ṣe bí ọmọ lágbára olóhùn ọba. Àṣàbí Adé ooo, Beauty Chanta ṣe bí wọ́n ní ké sí. Lónìí wọ́n gbalẹ̀ àwọn bàbá rẹ̀ lọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ ilé ọmọ àjòrò sùn. Ìbàdàn oníbánisọ̀rẹ́ àìní ìmúnilọ sójú ogun ìjà gbòòrò níjà gbogbo Ìbàdàn. Ẹ̀yọ́ máa gbọ́ sàṣà mọ́sà ẹ̀ṣẹ̀ túndé. Ọmọ àgbọ̀ yàyà mọ̀mọ̀yà. Òkè gúlútù gbọ́n bàbá yín tí ìbò Sàbàrí igbó sùúrù ní bàbá yín tí ìbò lógun. Àgbò dúdú bàbá yín fi ìbò Sàbàrí ewúrẹ́ dúdú bàbá yín fi ìbò lógun. Ológun oníkọ̀dé ó Sàbàrí oníkọ̀jà. Ìjọba dọjọ́ ọjà ìjà ránṣẹ́ po Sàbàrí, ìjọba dọjọ́ àríjà ránṣẹ́ po lógun. Màrímà kọgun Ìbàdàn, ìlú Òjò, ìlú Àjàyí,
ìlú Ìbíkúnlé ìlú Ọ̀dẹ́yẹmí ìlú Ògúnmọ́lá olódògbò gẹ̀rí lójú ológun ọwọ́ ṣòkòtò kẹ̀mbẹ́ débi ìjà Àgbàlá Ògúnmọ́lá ti tó kòkó sáde Àgbàlá Ògúnmọ́lá jókòó bá bẹ́ẹ̀ lò mí lọ nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ ní ó máa jó odò sùn ẹ̀yin lọ́mọ dákàlùkà lójú bẹ̀rẹ̀ ọ̀tẹ̀ gbogbo ọ̀nà sómi sùúrù Ìbàdàn májàmájà tẹ̀bí kára wájú lẹ́rú ogun òjàjàjà kókó wọn ní Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ lérí olórí ológun ní bàbá tó bí ìlọ́mọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ ní ó máa jó odò sùn ẹ̀sà ògbé ara ògbójò sọ̀bọ́yọ̀ké ọmọ oníkẹ́ ẹ̀yìn gẹ̀dẹ̀ ike mi ọjọ́ tọ̀yẹ má ṣe gbé mi fún ọya gbọ̀npọ̀ ẹ̀yìn ní ọjọ́ tó sà ẹ má ṣe gbé mi fún sàlàwẹ̀ mo ní kéèmí wádìí kí àmúṣe ìyòjò ládùn mi wẹ̀ nílẹ̀ àròlù iwájú Olúgbòjò ìgbà eégún ni ẹ̀yìn Olúgbòjò ìgbà eégún ni ọ̀tún Olúgbòjò ìgbà eégún òsì Olúgbòjò ìgbà eégún mọ́wókè mọ́wó sàlẹ̀ èmi ò rí bí wọ́n kẹ́gbẹ́ inú eléégún sí sọ́bọ́yọ̀ké ọmọ àríkẹ́yàn gbọ̀ngàn òjò láàárọ̀ mi wẹ̀ nílẹ̀ àròlù lónìí mo rí ibà lọ́dọ̀ àwọn bàbá tóbi ọlọ́mọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ ilé ọmọ àjò olóṣùn Àṣàbí adé ooo àbíbá àti bí wọ́n ní ké sí àṣeyí sàmọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára olóhùn ọba bí ó bá pé ta ní kéwì látẹ̀kan orí adé àlà nílò orúkọ tèmi jẹ́.